You don't technically need this car. You say that out loud to yourself. You say, I have no space. You say, I'm just looking. Then you click. Then you zoom in on photo number 87 and whisper, oh no. Then you text a friend, the one who always enables you. You say to yourself, this is the last one, knowing it is not. You don't need this car. But maybe, just maybe, this car needs you. Bring a trailer. It's never just a car. Croeso I podcast Rygbi Cymru. Helo a chroeso I benod arall o bodlediad Rygbi Cymru. Yn y benod yma byddwn ni'n dod â holl newyddion yr wythnos, edrych yn ôl gyda dagre ar y crysfan erbyn Lloegr, trafod yr hyn mae prifweithredwr undeb Rygbi Cymru Abi Teirni wedi dweud yn dilyn ymgyrch siomedig I dîm dynion Cymru ac yn edrych ymlaen i'r rygbi penwythnos yma, gan gynnwys dechrau ymgyrch menywod Cymru yn y chwe gwlad dan hyfforddiant Siôn Lyn, sy'n dod i'r swydd ar ôl gadael Gloucester Hartpury yn dilyn ei llwyddiant yn y Premiership y penwythnos diwethaf. Ond, cyn mynd mewn I bethau dwi heb angofio, cyflwyno fy cyd-gyflwynydd fel yr arfer, Nick. Noswaith dda ti, Nick, sy'n rwyt ti wythnos yma? Oce. Dechrau fynd dros y penwythnos erbyn wan. Dechrau mor dda nos Wener, ond diflas iawn dy Sadwrn. Wel, dyna'r peth yn dre. Oedd hi yn, fel ti sôn, a'n I sôn am y tîm dan I gen mewn bach o'na. Oedd hi'n ddechreuad gwych ym Mharc yr Arfer, yn trenu bod y tîm cyntaf wedi methu follow suit prynawn dy Sadwrn. Ond ie, fel na mae wythnos yn amser hir yn rygbi a ar gyfer gair yr wythnos yma, ni wedi penderfynu mynd am ddau air, Nick. A maen nhw'n gysylltiedig iawn felly, ond gobaith ac anobaith. A dwi'n siŵr, dwi'n siŵr bod chi'n gallu dyfalu pwy air sy'n mynd gyda pwy dîm, ond dyna ni. Felly, sori, Nick, o ti eisiau gweud rhywbeth? Naco. No, sorry. A ddechreuwn ni gyda bach o obeth felly yn yr adran newyddion wrthos mae'r pedwar rhanbarth wedi bod yn brysur yn arwyddo neu'n ail arwyddo chwaraewyr a dechrau gyda Gaerdydd. Teim Basiam, lot o sôn wedi bod ers tipyn o amser yn ddyfodol. Teim Basiam le fydde fe'n Rodney Parade, fydde fe'n Mharc y Scarlet, fydde fe'n Mharc yr Arfer. Wel, mae fe wedi penderfynu arwyddo I Gaerdydd a symud I Barc yr Arfer. Be wneud o'i benderfyniad yna, Nick? Wel, I dreigiau, mae'n dechrau I fi fel chydig bach o'r siom, ond ar ôl y newyddion dwi wedi clywed ers hynny, dwi'n deall am y sôn hefyd mae Thomas Young yn symud o'r Gaerdydd I dreigiau rwy'n prefiodol. A I teim, mae jyst angen dechrau newydd, dim ond 50 oed o, mae'n gallu chwarae ar draws yr engol, a gobeithio os o'n mynd yn dda I fo, bydd yn ôl yn y trafodaeth rhyngwladol yn y dyfodol hefyd. So, felly dwi'n deall pa mae wedi symud hefyd. Mae'n teimlo fel mae wedi chwarae rygbi proffesiynol I gyd i'r dreigiau, mae wedi bod yn gyfnod anodd wrth gwrs i'r rhanbarth. Weithiau fel ti'n dweud, mae symud tîm yn medru helpu tu hwnt i'r gêm rhanbarthol unig ac wrth gwrs bydd e'n gobeithio nawr bod hwn felly yn rhoi rhywbeth o kickstart iddo fe nôl i'r tîm rhyngwladol. O ti'n sôn fan am Thomas Young o bosib yn i'r dreigiau, wel mae yna newyddion yn dod o'r dreigiau yn y rhengol gyda capten tîm Dan Ugen Cymru, chwaraewr ni wedi gweld tipyn o'r teledu dros y 2 fis diwethaf yma, yn edrych yn chwaraewr da iawn, dim y mwyaf, ond wrth gwrs dal amser I dyfu gyda fe gan bod y mor ifanc. Harry Bedell wrth gwrs y capten, blaen ysgellwr Caerlir a Chymru Dan Ugen tan nawr, cyhoeddiad fydd e'n symud I Rodney Parade a wel, I fi, mae hwn yn no-brainer y dreigiau os oedd y cyfle na, Nick, oedd rhaid cael ei enw fel awr o'r bapur a dod i'r Gwent. Newyddion gwych yn dydi Carwyn I cael yn ôl o Loegr a chwarae yn ôl yn Gymru. Gobeithio cam cyntaf hefyd, dim jyst I dreigio, I hefyd I glybio'r eraill proffesiynol a rygbi yng Nghymru I fod ar fath o'r chwaraewr. Dyn ni angen yn ôl yn Cymru?
Odi, mae'n teimlo fel, o'n i'n sôn am hwn wrth diwethaf ni, bod gymaint o garfan tîm Danig yn Cymru'n chwarae'n Lloegr, a fydde'n byth da neu beidio. Ond mae'n teimlo nawr, os oedden nhw wedyn dod nôl i Gymru i chwarae ar safon tîm cynta yng Nghymru, wedyn mae'r system yn gweithio. Dyw e ddim yn wych, wrth gwrs, bod Na. gymaint o chwaraewyr yn chwarae'n Lloegr, ond mae fe'n talu ffordd, achos yn amlwg, gath y tîm Danig gen tipyn o lwyddiant, a maen nhw nawr yn barod i symud nôl i Gymru a brwydro am y llefydd yn y rhanbarthau. A mynd yn ôl at be ni dweud am Thomas Young, a'r un peth ni wedi sôn o blaen hefyd yw, mae gen dreigiau lot o chwaraewyr ifanc, talentog, a mae'n angen ychydig bach o chwaraewyr profiadol yn chwarae efo nhw. Dim just ar y cae, ar y cae ymarfer hefyd. A dyna'n union beth gei di gyda Thomas Young. Dwi'n siŵr fydde lot yn dadle falle dylse fe fod yng Ngharfan Cymru, bod e dal yn ddigon da yng Ngharfan Cymru, ond ar hyn o bryd, dyw e ddim yn rhan o'r garfan. Wedyn, os bydd y dreg yn gallu cael trwy'r gydol y tymor, fydd e'n o benfawr iddyn nhw ar y ca, ond hefyd, fel ti'n sôn, yn ystafell newydd. Mae'n ei chwarae i dimodd mawr yng Nghymru a'n Lloegr, wrth gwrs, a fydd ei brofiad yn wych os daw'r cyhoeddiad hynny. Un chwaraewr, wrth gwrs, sydd wedi bod yn chwarae dreigiau, sydd wedi ail arwyddo, sydd wedi cael tymor da iawn mewn tîm sydd ddim wedi chwarae'n dda, yw Hugh Anderson, gyda'r newyddion fod Anderson yn aros yn Rodney Parade. Byddwn ni'n meddwl bydd hwn yn gytundeb bydd y dreigiau'n hapus iawn i weld yn cael ei arwyddo, Nick. Cefnwr arweddol yndi. A ni sy'n gallu gobeithio chwarae i tîm rhyngwladol yn y dyfodol. Ond mae'n eisiau'r tymor neu dau jyst chwarae i dreigiau. Oes, a'r gobeith yw hefyd, yw bod y tymor neu ddau na yn dod o buddigoliaethau, so bod y garfan i gyd mewn lle gwell yn feddyliol a'n meddwl bod nhw'n gallu brwydro ar gyfer tîm Cymru. Ar hyn o bryd, gyda'r cyfrifiadau dreigiau ddim yn wych, mae'n anodd iawn gweld le maen nhw'n cael yr moral boost na sydd angen arnyn nhw falle i frwydro am eu llefydd yng Ngharfan Cymru. Ond yn sicr, gyda fe'n aros yng Nghasnewydd, fydd e yn y ffenest i hyfforddwr Cymru, a pwy fydd yr hyfforddwr newydd i wylio fe chwarae wedyn. Mae'n gytundeb da iawn i'r ddwy ochr, a wedyn, os symudwn ni lawr i'r gorllewin, a maen nhw'n brysur iawn yn gorllewin heddi. Ni'n recordio ar ddydd Iau, a mae'n debyg bod y tîmoedd i gyd eisiau rhoi cyhoeddiadau i ni heddi. Ar gweilch, cwpl o oriau cyn bod ni'n dechrau recordio yn gwneud y cyhoeddiad fod George McGuigan, prop o Gaer Loiw, wedi arwyddo, a o be dwi wedi gweld a be dwi wedi ddarllen, mae hwn yn arwyddiad da iawn i'r gweilch, a prop fydd yn cadarnhau popeth yn y rhain glana. Cefnwr, dwi'n meddwl, sori. O, cefnwr, o, no, dim cefnwr, bachwr, sori. Bachwr, sori, mae'n flin. Sori, bachwr, ie. Bachwr profiadol, a mae Lewis Lloyd efo'r annaf, ond mae'n gobeithio bod yn ôl erbyn diwedd y tymor, ond rhywbeth ar i Carwyn fel fo, just am y tymor fyr. Ond sicr o di, dyna fydd e'n cynnig fel prosbectif gwahanol do mewn i'r garfan yn syth fel a, fydd e jyst yn rhoi hwb i bawb yn y garfan. A newyddion da iawn i gefnogwyr y gweilch, ond newyddion sy'n torri'n halo ni fel cefnogwyr y Scarlett yw dim yn unig bod rhaid combi'r di arwyddo i'r gweilch ar ddechrau'r tymor, ond mae nawr di ail arwyddo cytundeb arall, a mae'n asgellwr da iawn yn y marn i, dylse fe byth di cael ei ryddhau gan y Scarlett, ond fe nath mae di talu yn ôl i'r gweilch mewn abundance gyda'r ceisiau wedi sgorio a gyfraniadau'r gêm, a nawr cael estyniad. Dwi'n cymryd fod cefnogwyr y gweilch yn hapus iawn i weld hyn yn digwydd. Dwi'n meddwl hapus iawn. Mae'n heiddi cytundeb parhaol. A hefyd mae'n rhoi lot fwy o opsiynau yn yr oelwyr ar yr atgwell. So, pawb yn hapus, dwi'n meddwl efo hwnna. Ond mae'n sgellwr sy'n gwybod sy'n nabod i ffordd i'r llinell gais, a mae hwnna'n lot o beth.
ceisiau yw'r name of the game yn y ti'n gallu cael ysgellwr sy'n sicrhau ceisiau ti, mae yna o beth. A heb anghofio mae Scarlett, maen nhw wedi bod yn brysur. Lot o sôn ar hyn o bryd am chwaraewyr, dim yn unig Scarlett, ond chwaraewyr rhyngwladol yn dod nôl i Gymru. Fi'n siŵr bydd fwy dyn ni drafod yn rhaid dros yr wythnos nesaf. Ond heddi Scarlett yn cyhoeddi bod y canolor Joe Roberts wedi ail arwyddo, wrth gwrs, yn ffres o chwarae'r rasgell erbyn Lloegr pan wythnos diwetha. Mae fe y cyhoeddiad fod yn aros ym Mharc y Scarlett. As oedd na sôn fod un o'r rhanbarthau eraill gyda ddiddordeb yn arwyddo Joe Roberts, ac unrhyw sy'n gwylio, dwi'n siŵr bod Gwen Nick yn rhoi syniad i chi pa rhanbarth yw hwnnw, ond wedi penderfynu aros yn Llanelli. Penderfyniad dwi'n hapus iawn gyda Nick, a gobeithio bydd fwy yn follow suit na fod nhw'n gweud. Na, mae rhywbeth dda yn dyri. Dim yn asgellwr, ond fath o wneud eitha dda chwarae yna, ond swn i'n gweld o rwan chwarae yn y canol. A ar ôl dod nôl o anaf nasty iawn, fydda'n gret i weld o'r gael run o geimau rwan yn y canol a gallu dangos be mae'n gallu wneud. Yn union, ond na, mae'n braf gweld y rhanbarthau yn bod yn brysur yn gynnar y tymor, dim bod ni'n gofod aros tan mis Ebrill, mis Mai, cyn bod y cyhoeddiadau mae'n cael ei wneud am falch gweld y 4 rhanbarth yn cryfhau i Carfanau. Felly, dyna ddiwedd y newyddion am wythnos yma, mae'n werth i ni nawr. Ewn ni nôl i nos Wener gyda ni, ddechreuwn ni mewn lle fach hapus, cyn bod ni'n trafod y gweitha o bopeth. Tîm 20 Cymru, am y tro cyntaf mewn 5 mlynedd yn curo Lloegr o 23 pwynt i 13. Fi'n mynd i weid bod y sgorfwrdd yn fflatro Lloegr bach, ond ni'n meddwl bod y tîm 20 Cymru wedi perfformiad nhw yn anhygol nos Wener Dythonig. Arbennig o dda. Oedden ni sôn wythnos diwethaf do am yr her i wynebu nhw, ond oedd na ateb hwnna. A yn y diwedd, y Lloegr ddim yn gwybod lle i mynd. Ond nhw'n gobeithio, dwi'n meddwl, gyda'r blaenwyr gryf iawn, mawr, a gobeithio trychu bechgyn ifan Cymru, ond oedd nhw'n methu. Sgorio'r un cais i dechrau, a wedyn yr amddiffyn arbennig ar ei Cymru dod nôl i'r gêm, a'r sgorio'r ceisau'r arbennig. Doedd hi'n perfformiad cyflawn iawn gyda tîm 20 Cymru, ni'n meddwl. Mae'n rhoi lot o obeth i ni nawr am y dyfodol bod y grŵp yma yn tyfu gyda'i gilydd. Ond beth oedd yn wych i weld hefyd bod perfformiad Cymru yn rhwystredig iawn i Lloegr, am bod Lloegr wedi colli penner y diwedd, ond ni'n meddwl bod Cymru di aros yn broffesiynol trwy'r gêm i gyd, a di mewn ffordd di dangos perfformiad anhygol o sut i ennill gêm does neb yn disgwyl i chi ennill. Oedd e'n perfformiad o'n nhw'n mature, yn eiddfed iawn, o'n nhw'n oedd popeth o'n nhw'n gwneud, oedd e'n penderfyniad cywir. I fi, oedd ddim lot o gamgymeriadau, a oedd e'n perfformiad gwych gan y 15 oedd yn cychwyn a'r fainc hefyd. Be yn yr licio oedd yr agwedd? Y ffaith yn nhw just mynd efo'r stori ddaeth Lloegr mynd i curo nhw. Bobl fel Harry Beryl wedi sôn, a'r bachwr hefyd Harry Thomas wedi sôn am mae un am y dyfodol yn bendant. Ond fel chdi dweud, pawb yn y carfan, pawb oedd yn dod ar cae, oedd yn gwneud arbennig o dda, a gobeithio rwan, gallwn ni cario ymlaen, chael chydig o geimiau yn wrach ynys Super Rygbi Cymru, wrach rai cael amser ar y cae yn y Iwasu, a mynd rwan yn cwpan y byd o 20 yn yr Eidal, y gogledd Eidal, diwedd mis Mehefin, dechrau mis Gorffennaf. So, fel dyn ni wedi sôn, mae fel nhw'n sôn pathway di gair yn dweud, fel dwi'n deall, mae pathway, fel dwi wedi gweld, wedi gwella. A byddwn ni'n mynd i'n sôn am sefyllfa efo'r undeb. Mae yna un dan sydd wedi datblygu.
Yn sicr, a mae'n dangos hefyd lle bod cyfleoedd mae'r chwaraewyr ifanc mae wedi cael bod yng Nghymru neu tu hwnt i Gymru yn dangos nawr mae chwarae rygbi sy'n bwysig a bod nhw'n ar y can datblygu y sgiliau. A dyna dwi'n credu ni wedi cael gan y tîm dan i genlenni yw lot o frwdfrydydd, lot o obeth, lot o broffesiynoldeb. Mae hwnna'n braf i weld. A'r gobeith yw nawr bod y criw yma o chwaraewyr yn cadw'r proffesiynoldeb yma i fynd trwy gyrfaoedd, ond bod y crop nesaf o'r tîm dan 20, o'r tîm dan 19, o'r tîm dan 16, bod bod y proffesiynoldeb yma'n dripfyd o lawr. Achos dyna'r unig ffordd ni'n mynd i wella yw bod ni yn cadw'r proffesiynoldeb yma trwy'r holl system, really. A mae hwnna'n mynd i cymryd chydig bach amser, yndi. Felly, y chwaraewr fel Harry Bedell, Harry John, dyn nhw ddim yn barod am mynd syth i mewn i'r gêm i clwbiau proffesiynol. Mae rhaid ti bwydro nhw mewn ar y deg. Ond sicr, a dwi'n gobeithio nawr, mae Harry Thomas gael Scarlett, gobeithio os na fydden nhw'n brwydro am yr 8 uchaf, fydd yna gyfle i ni weld yn y tîm cyntaf cyn diwedd y tymor. Dim ond, chos dyna'r unig ffordd ti'n mynd i wybod le mae fe o ran safon yw bod e'n chwarae ar y lefel uchaf. Os bydd yna gyfle i chwarae fe, dwi'n gobeithio geithio'r cyfle hynny. Ond ar yr un pryd, dwi'n gobeithio bydd y Scarlett yn brwydro am yr 8 uchaf, bod nhw ddim yn gallu chwarae fe. Ond yn sicr bydd y goliaeth yma yn rhoi hwb mawr i'r chwaraewyr wrth baratoi nawr ar gyfer cwpan y byd yng ngogledd yr Eidal. Ie, hefyd, mae'n ffordd i ni gallu herio bobl dweud does o ddim talent yn Cymru. Mae yna talent, ond beth yn rhaid i ni wneud wedi adeiladu a hwnna. Yn wir, yn dwe. A wedyn, talent fi'n credu yn le da i ni symud mlaen o'r gobeith a gafwyd nos Wener ar parc yr arfe i'r anobaith. A dim diffyg talent felly, mae hwnna'n anheg iawn ar y chwaraewyr, ond dim digon o dalent i gymaru â Lloegr wrth i ni gael chwalfa o 68.14. Nick, dwi'n mynd i ofyn i ti sut ti'n teimlo o'r gêm, achos dwi'n gallu dyfalu, ond oedd na unrhyw bositifrwydd yn y gêm ni'n gallu meddwl, mae rhywbeth gyda ni fan hyn falle, neu ydy wedi jyst yn ces o campaign drosto ail ddechrau nawr yn Japan yn yr haf. I fi, dyna oedd o ddim llawer ti'n gallu cymryd allan o'r gêm. Chwarae teg i Lloegr, oedd chwarae na, ond wedi dinistrio Cymru i Sadwrn yn ffodus. Jyst ddim yn gallu copio'r gwbl. Ymosod eitha dda, ond dim y bounce y bale ddim mynd efo nhw fel y mae ond dydy, os ti ddim yn chwarae dda, ond ni ddim yn disgwyl cael Lloegr sgorio 10 cais Carwyn yn ebyn ni yn y stadiwm. Dyna'r rhan mwyaf yn dweud. Dyna beth sy'n gadael y blas gweitha yn y ceg yw'r ffaith bod ni wedi ildio 10 cais yng Nghaerdydd fel unheard of, da sy'n ddim fo'n gwneud hwnna. A fi'n credu hefyd fel, os chwilio am unrhyw fath o bositif, fi'n gwybod enillodd Lloegr ddim wooden spoon pan nhw ar y gwaelod, pan maen nhw rock bottom, ond maen nhw wedi bod yma 2 flynedd, 3 flynedd yn ôl. Wedyn, mae rhaid i ni edrych ar hwnna fel bod yr hyfforddiwr iawn yn cael ei roi yn y swydd, bod y systemau'n iawn yn cael ei roi yn ei lle, bod y datblygiad a ni wedi gweld yn y tîm dan 20 yn bwydo mewn i'r tîm cyntaf, fe allwn ni fod yn gystadleuol yn cwpan y byd nesaf. Ond mae rhaid ni gael y penderfyniadau yna ni'n iawn nawr. A dim rhyw adolygiad allanol a rhyw nonsens fel ni. Mae'r penderfyniadau yma gorfod cael ei wneud a bod nhw'n gywir a bod ni'n rhoi amser i y fforddwr newydd. Achos dyw e ddim yn mynd i droi Cymru dros nos. Dyn ni ddim yn mynd i ddod yn world beaters. Da pwy ti'n rhoi yn y swydd yna? Mae'n mynd i gymryd amser. Ond mae'n jyst edrych, mae Lloegr di bod yna, a maen nhw nawr yn edrych fel, fi'n teimlo'n sal yn dweud hyn, ond yn adeiladu'n hyfryd ar gyfer cwpan y byd. Mewn 2 flynedd, dwi'n ofni faint mor dda fydd Lloegr. Ond mae rhaid i Gymru gredu bod pethau yn mynd i wella. Ond mae rhaid nhw. A
Mae yna rai, fel dyn ni sôn o blaen, fel Dewi Lake, David Jenkins, Teddy Williams a Jack Morgan, sy'n eitha dda. Gobeithio fydd rwan cyfle i Dan Edwards a Sam Costello, pryd mae o'n o, yn gallu dangos nhw y dyfodol yn y Cris 10. Definite, A, fi'n credu dyna sydd angen yw a, rhoi cyfle do nesaf. so gobeithio gallu mynd ymlaen i Japan. A mae o'n taith pwysig. Dwi ddim yn taith datblygu. Mae rhaid ni gobeithio ennill un allan o'r ddau brawf yn bendant. A gobeithio Ond ar y ddau. sicr, yn sicr, fi'n credu bod y ffaith bod ni'n di ennill gêm yn y chwe gwlad yn neud y daith yma gymaint pwysicach nawr. Ac mae rhaid i'r rhediad yma ddod i ben. Mae rhaid ni gael gobeith nôl yn y tîm cyntaf a bod ni'n gallu gweld gobeith ar y can, hefyd gobeith oddi ar y cas. Fi'n twmlo, mae wedi bod yn le negyddol iawn. Mae Rygbi Cymru wedi bod yn le negyddol ar hyn o bryd. Wedyn mae angen i gael bach o beth nôl, fi'n credu, yn ymhobeth. A mae hwnnw'n dechrau felly. Gyda beth mae prifeithredwr ar bwrdd yn ei wneud. Ni wedi gweld, dwi'n yn siŵr os yw'n gwylio'n grandawyr wedi cael cyfle i rando eto, ond mae Abi Tierney wedi bod yn gwneud cyfweliadau wythnos yma. Mae wedi bod yn siarad gyda Wales Online, ond mae hefyd wedi bod yn siarad ar podcast Scrum 5 gyda Lauren Jenkins. Lot o bethau yn dod mas o'r cyfweliad na, Nick. Ambell i beth dwi'n credu byddwn ni gyd yn cytuno gyda, ond ambell i beth mae'n neud ti feddwl ai hi yw'r person iawn i fod yn y swydd yma. Ie, i fi rwan, mae hi o dan spotlight rwan. Be sy'n digwydd rwan yn dros yr haf rwan, sy'n mynd i ddangos ydy hi di person i wneud y swydd, a fel ti'n deud, dwi ddim yn sicr o gwbl. Felly, dwi'n mynd gael teimlad, bai pethau dwi'n cytuno be mae'n deud, ond dwi'n mynd cael dwi'n cael y teimlad. Mae yna rhyw fath o frys yn be sy'n mynd i digwydd. Dwi ddim yn cyfathrebu y gweledigaeth i fi am y dyfodol. Hwnnw beth yn eisiau fel cefnogwyr rwan. Wel, mae yna cynllun, a fedrwn ni rhannu y cynllun efo chdi. A gei di weld beth sy'n mynd i ddigwydd, dim jyst i tîm ryngwladol rwan, ond i bob dan o'r rygbi yng Nghymru. Dyn ni wedi cael y PowerPoint presentation, do. Hwna diwedd mis Mehefin. Mae 9 mis rwan wedi mynd, a does dal dim byd wedi dod allan. Dim manylion o gwbl. A di hwnna ddim yn deg. I fi, anyway. Na, fi'n cytuno gyda ti. Os rhywbeth, mae fe'n falle dangos le ni yn rygbi yng Nghymru. Ni'n sôn wythnos ar wythnos, bod ddim lot o obeth yn y tîm, bod y tîm ddim yn chwarae'n dda iawn. Ond y gwir amdani yw, mae'r penderfyniadau oddi ar y car, penderfyniadau pwysig iawn yma, ddim yn cael ei gwneud. A fi'n credu, ti'n gweld hynny yn yr holl saga yma gyda Gatland. Fel, fe gynigodd Gatland ymddiswyddo blwyddyn yn ôl, fe ddywedodd hi na. Fe gynigodd Gatland ymddiswyddo ar diwedd cyfres yr hydre, fe ddywedodd hi na. Ar ôl 5 wythnos yn y pencampwriaeth chwe gwlad, mae'n derbyn yr ymddiswyddiad. Fel, mae popeth mor delayed a mor fel on a whim. Dwi ddim yn twmlo fel bod nhw'n lot o logic yn y meddwl, a maen nhw'n gweud y pethau llawn ar hyn o bryd. Maen nhw'n gweud digon i gadw cefnogwyr Cymru a bob un sy'n dilyn rygbi yn Cymru yn hapus, ond y reality yw ar yr un pryd, dyn nhw'n dweud i byd. Maen nhw'n dweud ni beth yn eisiau clywed, fe fyddwn ni'n cyhoeddi, fe fyddwn ni'n gwneud adolygiad, fe fyddwn ni'n gwneud hyn. Ond os byth dyddiadau iddo fe, mae jyst yn... I fi, mae'n teimlo bod ni'n prynu amser ei hunan yn y swydd. Mae hi'n gwybod the writings on the wall. Mae'n gwybod... Dyw hi os bosib ddim yn gweld bod hi'n ffind o ffordd mas o hwn, le mae hi'n
aros yn y swydd yma, ond mae'n rhy, beth yw'r gair, mae'n rhy falle benderfynol, mae'n rhy stwbwrn falle. Fi'n yn gwybod, fi'n wedi cyfarfod i fi'n gwybod beth yw'r gair, ond mae'n rhy rhywbeth i beido gadael y swydd nawr. So mae'n addo'r byd i ni a rhoi rhan bach. Fel ni sôn, fel oedd hi sôn yn ôl yn mis Mefin, maen nhw'n creu rôl newydd. Y pennaf twf yn meddwl, dio. Os yn y swydd di rwan, faint o amser mynd i cymryd i penodi rhywun? Maen nhw bron yn barod i cyhoeddi hwnna. 9 mis ar ôl 9 mis. Mae'n just... Os dyn nhw'n swydd pwysig, pam mae wedi cymryd 9 mis i penodi rhywun? Wel, dyna'r peth yn ble. Mae nhw'n gwastraffu amser. Mae nhw'n... O, dwi'n gwybod. Mae'n rhwystredig fel maen nhw wedi gwario gymaint o amser i wneud penderfyniad bach. Oce, mae'n swydd bwysig, ond yn y grand scheme of things, mae'n swydd reit fach hefyd. Ydy, ond jyst fel enghraifft yn dydi? Ie, yn union. Ffaith mor ar y deg. Ie. Does dim bris o gwbl. Os nhw wedi pennu fyny i penodi rhywun, siwr mae yna pres, mae yna arian yna i talu rhywun. O, cer ymlaen. Penodi rhywun. Ysbysebu o, penodi. Mynd trwy proses, penodi rhywun. Yr un peth yn ei falch i Clwyd, ond dibynnu pwy mae'n wedi penodi, athyn nhw'n sôn am cyfarwyddwr rygbi yn dod. Dwi'n meddwl mae hwn bron i, mae proses yn dod i'r ben rwan. So mae hwnna'n rhywbeth da. Oddi, ond wedi dweud hynny, a dwi'n eisiau siarad yn erbyn unrhyw oedd ar y rhestr, ond y broblem i fi, felly gyda nifer o'r enwau oedd ar y rhestr, oedd bod nhw'n naill llai ynghlwm gyda Rygbi Cymru'n barod, neu wedi bod ynghlwm gyda Rygbi Cymru ar rhyw bwynt, a yn anffodus, i fi, mae hwnna'n gwneud nhw'n rhan o politics Rygbi Cymru, ac ar hyn o bryd, mae angen rhywun o tu allan i'r fishbowl, mae angen rhywun sy'n gwneud dim byd ar Rygbi Cymru, syniadau ffres, gweledigaeth ffres, gobeith ffres, a maen nhw'n dod mewn, a maen nhw'n wipe the slate clean i'n dechrau to. Dyma beth ni'n neud, a pan o'n i'n y swydd ma yn 2010, neu pan o'n i'n neud hyn, fel un oedd yn digwydd, rybys. Rhywun o tu allan i Gymru yn y marn ni yw'r unig ffordd i ni wneud hyn i weithio. Fel dyn ni dweud, mae gen i amser fe rwan i dangos hyd i'r person gorau am y swydd. Mae'n dibynnu rwan pwy mae'n penodi i dechrau i'r swydd yma a wedyn fel prif hyfforddwr. A i fi, mae angen i'r penderfyniadau gwyddor cyn bo hir, achos dy pwy yw prif hyfforddwr nesaf Cymru, dwi eisiau nhw'n gwylio'r chwaraewyr rhwng nawr a diwedd y tymor. Dwi eisiau nhw'n fynd, mae X, Y, and Z di chwarae'n dda. Dyn nhw wedi bod yn y garfan o blaen, ni'n mynd eisiau pan, dewch nhw mewn. Dwi'n eisiau rhywun yn dechrau pethefnos, fel rhywun arall yn dewis y garfan, a mae prif hyfforddwr yn cael pethefnos dyn nhw'n cyn Japan. Na. Mae angen i hwn gael i benodi yn y dyfodol agos hefyd. I fi, mae dyfodol Aberteifi ni rhwng nawr a dechrau'r daith na i Japan. Dyna pryd mae hi nawr yn gallu dangos, fel ti'n gweud, gallu dangos mae hi yw'r person iawn i'r swydd. Dwi yn falch bod hi dal yn sôn am y 4 rhanbarth. Dwi'n credu bod hwnna'n rhywbeth nawr. Dim ots be mae unrhyw cyn chwaraewr arall yn dweud. Dwi'n mynd i enwi neb, ond mae un sy'n ar fwrdd Gaerdydd yn amlwg di bod yn leisiol iawn. Gaerdydd sy'n rwyddo'r cytundeb yn barod. Mae conflict of interest fyna, neu diffyg... I fi mae yna, Carwyn. Ie. Mae hwnna'n gwestiwn arall, ond felly ddim hwn i'r podlediad i drafod hwnnw, ond na, dwi'n falch gweld hi'n ymrwymo i'r 4 rhanbarth, ond nawr mae angen i just stopo'r nonsens am torri'r rhanbarth a just canolbwyntio ar hwnna, ond mae swydd hi dros y 3 mis nesaf i fi yn hanfodol, i ddyfodol Rygbi Cymru. Dwi'n cytuno. Dwi'n cytuno'n 100 allan o 100.
O, reit. Nawr bod ni'n cael hwnna mas o ffordd. Da chi'n teimlo well fan, Carwyn? Odw, fi'n teimlo well. Fi'n cael ei llai anadlu nawr. Mae hwnna wedi bod ar y meddwl i fel fi'n siŵr bod pawb sy'n gwylio a'n gwrando yn gallu dyfalu. Ond mae rhaid hefyd i camol hi am wneud y cyfweliadau yma. Fi'n credu mae fe'n beth... Mae lot i weid am ti hynny hefyd bod wedi bodloni sefyll fyny a gwneud y cyfweliad. Mae hwnna'n dangos peth, peth proffesiynoldeb hefyd. Ydy. Cyn bod ni'n edrych mlaen i'r rygbi ar y penwythnos, pwt o sgôr byw i chi'n gweld. Dwi'n sgôr byw, bydd y gêm wedi gorffen bych chi'n clywed. Ond os chi wedi recordio gêm Llanymddyfri a Glynhebwy, gwasgwch mute am 10 eiliad, fel bod chi'n cael sgôr update. Ond 20 munud i fynd, mae'n 25 pwynt i 7 i Llanymddyfri. Sy'n, wel, dipyn o sioc wrth fel bod y ddoi dîm ar frig yr SRC, ond dangos falle bod y porth mewn pan mae'n dod iddi bod gyda nhw'r sgil na i godi gêm fel bod angen. Ond hefyd diddorol gweld bod nhw'n chwarae adre heno yn ffeinal y cwpan. O'n i'n mynd sylweddoli bod hynny'n digwydd, ond dyna ni. Wrth gwrs, mlaen i'r penwythnos, a mae'n penwythnos mawr eto i dîm Cymru, ond tro ma i dîm y menywod. Sean Lynn, wrth gwrs, ffresh o ennill Premiership menywod gyda Gloucester Hartbury penwythnos diwetha, yn syth mewn i swydd Cymru, a wedi dewis i dîm. Tîm diddorol, Nick, yr olwyr falle yn enwau cyfarwydd i ni, ond wedi newid peth yn y pac, a fydd tair yn dechrau gêm i Gymru o'r gyntaf gyda props Maisie Davies a Jenny Scoble a'r ail reng Alaw Pierce yn chwarae Gymru. Wrth gwrs, os ddaw Gwenllian Pierce oddi ar y faint, fydd y ddwy chwar felly yn chwarae gyda'i gilydd, ond lot o brofiad yn yr olwyr gyda Hannah Jones yn arwen, Jasmine Joyce, wrth gwrs, yr un sydd wedi cynrychioli'r tîm saith ochr Pryden ei fenywod yn y gêm Olympaidd, a'r Haneri, Lleici George a Ciara Bevan yn cael y partneriaeth i fynd. Yr Alban yn seithfed, Nick, ond byddwn ni'n meddwl bod tipyn o hyder a fomentum yn tîm Cymru wrth feddwl hyfforddwr newi, syniadau newydd a lot o tîm yn chwarae. Peti mae'n gêm cyntaf i chwarae yn erbyn yr Alban, i ddweud gwir. Y ffaith yma, dim ond 5 diwrnod, mae'n chydig bach, fel Matt Sherratt yn dweud. Dim wedi cael lot o amser yn nhw. Mae pawb yn dweud, mae pawb yn hapus yn y camp. Mae hwnna rhywbeth pwysig ar ôl lle maen nhw wedi bod. Ond dim eisiau rhoi gormod o bwysau nhw. Mae hwn rhan o'r fel cynllun yn gwella yn dydi, a adeiladu nhw mewn cwpan y byd dros yr haf. Gobeithio nhw ennill yn bennant, ond mwy am perfformiad a'r datblygu dros y cyfres i fi. Dyna'r peth, ynddo. Ti bron o fod yn moyn beirniadu felly ar ddiwedd yr ymgyrch. Y trienni yw bod y gemau felly mynd yn galetach wrth i'r twr yma fynd yn ein blaen, ond bydd hi'n tipyn o her, ond wrth gwrs mae gan Sean Lynn y profiad o hyfforddi ar y lefel ucha. Mae fe'n nabod lot o chwaraewyr, wrth gwrs lot o ferched Cymru yn chwarae yn Lloegr, a lot o chwarae gyda fe'n Nghaerloyw. Mae hwnna'n sicr yn helpu bethau, ond na, dwi ddim yn prawf hawdd, mwy o hawdd felly gychwyn y twrnament, ond gobeithio fe fydden nhw'n cael y job i wneud. O'n i'n gweld mae lot o bethau ar y gwefannau cymdeithasol wedi bod fel ti'n sôn. Mae pawb i weld yn gwenu, pawb i weld yn hapus, a pawb i weld yn falch iawn o fod nôl gyda'i gilydd yng Ngharfan Cymru. Hefyd yn braf gweld y merched sydd wedi chwarae yn y Celtic Challenge gyda'r Brythoniaid ac ati Celtic Thunder a'r Gwalia. Gwalia, dim Brythoniaid, Gwalia. Gwan nhw'n cael cyfleoedd hefyd yn Hyn Cymru wedyn dangos bod hwnna'n gweithio hefyd felly ynghyd â'r gêm yn Lloegr. So mae hwnna'n beth da yn ei hun hefyd. Ydy. Wrth gwrs, i'r dynion penwythnos yma, mae'n back to business as usual nawr gyda'r URC yn ail gychwyn.
wrth gwrs, mae'n gyfnod pwysig iawn i wel, i'r 4 tîm mewn ffordd, ond i 3 tîm yn sicr wrth iddyn nhw frwydro ar gyfer eisiau cyrraedd yr 8 uchaf. A Matt Sherratt syth nôl i waith ym Mharc yr Arfer ar ôl penwythnos diwetha. Caerdydd sy'n chweched yn gwynebu'r Lions sy'n 8fed, nos Wener ar Barc yr Arfer. Her i'r tîm cartre, ond her y byddai'n gallu helpu rhai o ranbarth eraill Cymru petai Gaerdydd yn ennill. O, gêm bwysig iawn yn nhw, oherwydd dyn ni ennill gêm yn 2025. So mae'n masif, really, ydy i Gaerdydd a'r thymor nhw. Felly, ond gêm nhw'n gallu ennill, yn bendant, y ffaith mae yn Gaerdydd. Ond dwi'n disgwyl gêm agored iawn. Ffaith mae Llewod o'r De Affrica yn taflu bêl o gwmpas a redeg y bêl. So dwi'n edrych ymlaen mawr am y gêm. Oddi, mae'r tîm sy'n cael ei ddewis yn gwneud ti feddwl falle bod Gaerdydd yn ei edrych i chwarae bach o rygbi. Harry Miller, wrth gwrs, sy'n sgorio ceisiau am sport ar yr asgell. Wynet, felly, sydd angen profi hun unwaith eto ar ôl dechrau mor gryf iddo fe gyda yng Nghymru, i tîm rhyngwladol, ac ati wedi syrthio allan o bach o fform, felly. Ond hefyd, sôn am Seb Davies, fydd yn chwarae gêm rhif 150 dros Gaerdydd. Tipyn o chafbwynt i hwnna unrhyw chwaraewr chwarae 100 o gemau dros un tîm, a wedyn pob lwc iddo fe. Ond na, mae'n argoeli fod yn gêm a'ch dda, gêm agored, tywydd i fod yn addawol, so fath o'n beth da yng Nghaerdydd, a wedyn, gobeithio, gallwn nhw wneud ffafr gyda rhai o'r tîmodd eraill, wrth gwrs. Wel, mae 2 o'r 3 tîm sy'n chwarae dydd Sadwrn, wrth gwrs, dechrau y Scarlett adre erbyn y Stormers. Dwi'n yn gwybod, Nick. Dwi'n yn gwybod. Wel, ti wedi gweld, mae Stormers yn inconsistent, dweud y gwir, ond maen nhw wedi dod dros tîm da drosodd i lanelli dydd Sadwrn. So, ond gêm fedru Scarlett ennill hefyd, ond mae rhaid nhw troi fyny a chwarae'n dda, dwi'n meddwl, i gael i ennill y gêm, ie. Dwi'n cytuno gyda ti, fel ti'n sôn, os ti wedi dod â carfan fel draw i lanelli, mae'n amlwg bod ti'n poeni am y gwrthwynebwyr. Ond na, mae'n testament hefyd, dyna'r gobeith yna. Ti'n gweld y tîmodd yma yn dod draw yn ymuno'r Gyngor o De Affrica, ti'n moyn bod nhw'n chwaraewyr gorau. Wrth gwrs, maen nhw'n 12fed yn y tabl ar hyn o bryd, ond ar yr un nifer o bwyntiau ar Scarlett, ond petai Scarlett yn gallu cael buddigoliaeth, fydden nhw'n reit agos i'r 8 uchaf, gan fod tîmoedd i'ch pen yn chwarae byn i gilydd, wrth gwrs. Ond, tipyn o her, ond dyma'r gêm ti eisiau chwarae. Mae'n newyddion da ar Scarlett sy'n bod Josh McLeod yn holliach nôl ar gyfer y gêm falle bod wedi colli chwaraewr yn Max Douglas sydd wedi bod yn chwaraewr da gyda tymor. Ond, na, cael weld. Tipyn o her, jyst yn gobeithio falle fydd y Scarlett yn troi lan i'r gêm. Mae'n gêm bwysig. Mae sôn bod yna dorf dda am ni fod y Parc y Scarlett bron dydd Sadwrn hefyd. Gêm arall sydd prynawn dydd Sadwrn a sy'n cychwyn... Wel, mae 2 gêm wedyn, cychwyn un adeg. Yr un amser, den. Yr un amser wedyn, ie. Pob rhanbarth o Gymru adre penwythnos yma. Dreigiau adre erbyn Ulster. Nawr, dwi'n gwybod bod Ulster yn cael tymor siomedig, ond os na unrhyw o beth... Dwi'n meddwl mae yna chydig bach o'r baith i nhw. Erwydd mae yna un dau yn ôl, dwi'n meddwl, yn y pac. A'r gêm olaf, meddwl, y tymor yn Rodney Parade. So, dwi'n just gobeithio maen nhw'n gallu rhoi perfformiad i fewn. A'r wylall ennill y gêm. Cael buligoliaeth. Bydde fe'n dipyn o beth bydde fe petai nhw'n ennill ei gêm cynta o'r tymor
yn Rodney Parade, a mae'r ail fuddugoliaeth yw i gêm ola nhw yn Rodney Parade. Wrth gwrs, dim o'r tymor yn gorffen eto, ond bod gêm ola nesaf 30 yn disgyn ar dydd y bar, na bod hwnnw'n cymryd lle yn Stadiwm y Principality. Dyna pam mae hwn yw'r gêm adre ola nhw. Ond wrth feddwl am hynny wedyn, byddwn ni'n meddwl i'r cefnogwyr bod cael unrhyw fath o berfformiad, bod cael unrhyw fath o beth fod tymor nesa am wella pethau yn dechrau nawr. Hwn yw'r gêm mae tua iawn i fynd rhaid. Gadewch i'r cefnogwyr yn fynd yma heddi eisiau prynu tocyn tymor arall. Newch siŵr bod nhw'n moyn dod nôl. Dim bod ni'n gobeithio ddan nhw'n ôl, bod ni'n rhoi'r rheswm iddyn nhw ddod nôl. Dwi'n abod lot o gefnogwyr sy'n hyman a haran tocyn tymor. Hwn yw'r cyfle fyddwn ni'n meddwl iddyn nhw wneud hynny. Ie, mae'n eisiau jyst bod yn bloedd o ennill, ynddo? Wyrach jyst cael pwynt bonus allan o'r gêm. Gobeithio ennill, ond hwnna mae'n angen. Jyst cael rhywbeth fel ti'n gwneud i roi gobaith am y dyfodol, a pan maen nhw'n cael baneg o'r chwaraewyr i fewn, gallu wneud yn lot well y blwyddyn nesaf. Ond sicr, a un peth arall am y dreigiau, mae'n rhaid i llongyfarch i tîm y wasg nhw. Braf iawn gweld Rhanbarth yn trydaru yn dweud X da gymaint o Gymraeg. A dwi'n gwybod mai hen ffrind i'r podlediad Carwyn Harris sydd wrthi, ond mae'n gwych gweld nhw'n defnyddio'r Gymraeg a bod yn dod yn rhan hanfodol o popeth nhw'n rhoi allan gyda'r neges. Felly, gobeithio nawr, fydd y chwaraewyr ar y ca yn rhoi perfformiad cystel am yr tîm tîm y wasg yn gwneud oddi ar y cae. Wedyn, wrth gwrs, cwarter wedi 5, gêm bwysig, lawr yn Abertawe, y gwelch yn croesawu Conach. Nawr, pwynt sy'n gwahanu'r ddau dîm, Nick. Conach, wrth gwrs, rhyw tymor cymysg maen nhw'n cael. Mae'r gwelch yw anarfer bod nhw'n dechrau do mewn iddi, bod nhw'n ffindo'i trad ar Mark Jones a bod nhw'n adeiladu na'r arbar. Byddwn ni'n meddwl bydda hwn yn gêm enfawr un oedd roi statement lawr a mynd reit. Ni'n mynd am rwyth uchan oedd eto. Fel ni wedi sôn, i bob tîm, fel i Caerdydd a'r Scarlets a Gwylch, os nhw eisiau bod yn y 8 uchel, mae rhaid yn nhw ennill y penwythnos yma. Gobeithio cael pwynt bonus, ond jyst ennill yn pwysig. Mae Conach yn wastad yn tîm anodd i chwarae yn erbyn. Ffaith mae Abertawe yn helpu. Ond dwi'n disgwyl gêm agos. Mae record nhw yn erbyn Gwylch ddim yn drwg o gwbl. A maen nhw wedi gwella ers dechrau'r y flwyddyn. So, gobeithio tîm gêm dda. Dwi'n disgwyl rai sy'n wedi bod yn carfan Cymru yn ôl, fel Dan Edwards, Ben Warren, Sam Parry, Wyrach Dewi Lake. Ond mae yna dipyn sydd ddim yn bod yn rhan o'r gobeithio adeiladu ar canlyniad arbennig o'r dda fyny yn Glasgow. So, fedri ni ennill a gobeithio dyn ni yn mynd ymlaen yn neud hwnna. Dyna'r peth nad yw'n credu, yw adeiladu o'r perfformiad gwych yna yn yr Alban yn erbyn Glasgow. A bron o fod, os nad ydyn nhw'n ennill y gêm yma, mae fe'n mae'n cael gwared o'r gwaith caled i gyd o gael y fuddugoliaeth yna fyny yn Glasgow. Felly, os ydyn nhw'n ennill y sadwn, dyblu fyny ar y gêm yna yn Glasgow, wedyn mae wedi bod yn gyfnod gwych yn ystod y 6 gwlad. Do. A ti'n gwybod be, dwi'n mynd i rhoi mhen ar y bloc fan hyn gyda'r predictions, a dwi'n mynd i weid bod tîmoedd Cymru i gyd yn ennill penwythnos yma. A dwi'n mynd credu bod fi eriod wedi gweud hynny. Ond mae 'da fi ryw deimlad bod 4 buddugoliaeth i Rhanbarthau Cymru penwythnos yma. Wel, os dy hwnna'n digwydd, bydd yn rhywbeth bydd pawb yn gallu dathlu, dwi'n meddwl. Da ni angen rhywbeth rwan i godi i'r teimlad ni fel cefnogwyr rygbi yn Nghymru, yndyn ni. O di, bydde hwnna'n ffordd dda yn o ddechrau. Dwi'n cymryd bod ti ddim yn cytuno gyda fi, Nick.
Dwi'n mynd disgwyl y dreigiau ennill, i deud y gwir. Na. Fedru Caerdydd ennill, fedru Scarlets a Gwylch ennill, ond dim So, ni'n disgwyl gweld ie, digon, dyn ni wedi gweld digon wrth y dreigi eto na ddo. i ddeg ymwneud i. Na, Disgwyl digon o fod teg. yn y gêm, ond Ie. just colli allan, sori. Ie, yr un hyn stori mewn ffordd wedyn yw hi i'r dreigiau yn anffodus yn fe. Ond wrth gwrs, dim dyna'r unig rygbi sy'n digwydd pen wythnos yma. Mae yna beth rygbi, dim lot yn yr Super Rygbi, wrth gwrs, mae'r ffaith bod y ffeinal heno yn golygu bod llai o gemau. Wedyn mae un gêm yn cymryd lle Sadwrn, Pontypool erbyn Quins Gyfyrddin. Nick, wyt ti'n gweld unrhyw o beth i'r tîm o'r gorllewin lan ar barc Pontypool? Dwi'n gwybod beth sydd wedi digwydd lawr yn Caerfyrddin, ond na, sori, Carwyn. Dwi ddim. Na, mae wedi bod yn ar ôl dechreuad reit gryf i'r tymor, le o'n nhw'n ennill adre, o'n nhw'n colli oddi cartre, o'n nhw'n gystadleuol, o'n nhw'n brwydro, maen nhw fel bod nhw wedi disgyn oddi ar y planed, a nawr yn methu prynu buddigoliaeth. Ti'n gwybod be, dwi'n rhag gweld bydd y tîm adre rhy gryf, mae Pontypool, maen nhw'n sgorio gormod o bwyntiau, hyd yn oed pan maen nhw'n colli gemau, maen nhw'n sgorio pwyntiau diri, a dwi'n rhag gweld, falle buddigoliaeth reit hawdd, reit gyfforddus, falle i Pontypool yn gyblonest, ond gobeithio falle fydd na bach o fight back wrth Quins Gyfyrddin. Ia, just i cyn i gorffen, dyn ni'n gobeithio erbyn wythnos nesaf, bydd 3 athlod tîm y Cymru am y ras, dal o ras am yr 8 uchaf. Dyna'r gobeith nawr, mae business end y tymor o pob gêm yn cyfri, pob lwc i bawb sy'n chwarae, mynd i gêm, gwylio gêm, dyfarnu gêm, be bynnag chi'n neud, mwynhewch eich rygbi penwythnos yma. Diolch o rawn i chi am wylio, neu am rando, neu am wneud y ddau. Nick, fel arfer, diolch yn fawr iawn i ti am dy gwmni, pleser fel arfer. Ac mi welai di wrth nesaf, a mi welwn chi gyd wrth nesaf. O tan hynny, diolch o'r iawn, hwyl nawr. Diolch yn fawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.